Krabbameinssjúkur maður með blóðtappa var sendur heim af bráðamóttöku Landspítalans í nóvember vegna álags á deildinni. Hann lést skömmu síðar. Ekkja mannsins vill að stjórnendur heilbrigðiskerfisins læri af málinu. Allir bandarískir hermenn verða reknir frá Írak fari stjórnvöld að vilja þingsins. Yfir 5.000 bandarískir hermenn eru í landinu. Forsætisráðherra segir að þjóðir heims verði að gæta þess að ekki brjótist út stríð eftir að bandarísk stjórnvöld réðu næst valdamesta mann Írans af dögum. Leiðtogar aðildarríkja NATO íhuga að boða til fundar vegna málsins. Tæplega 2500 ára ósnortin dropsteinshellir uppgötvaðist nýverði í Þeistareykjahrauni. Sérfræðingar óttast að hann verði eyðilagður. Hellirinn kemur fyrir sjónir almennings í fyrsta skipti í fréttatímanum. Kvikmyndin Gullregn eftir Ragnar Bragason er forsýnd í kvöld. Hún er byggð á samnefndu leikriti sem naut mikilla vinsælda á fjölum Borgarleikhússins fyrir 7 árum. Gott kvöld. Fárveikur maður lést 3 dögum eftir að hann var sendur heim af bráðamóttöku Landspítalans í nóvember. Ekkja hans segist að fengi þau svör að hann hafi verið ranglega greindur og útskrifaður of snemma. Í nýjasta tölublaði Læknablaðsins er viðtal við Má Kristjánsson yfirlækni smitsjúkdómalækninga á spítalanum. Þar segist Már óttast stórslys vegna stöðunar á bráðamóttökunni. Fjöldi sjúklinga hafi þrefaldast á 2 árum og mikill þrýstingur sé á að útskrifa fólk. Í greininni segir Már að nýlega hafi haft samband við hann ættingi manns sem hafi verið útskrifaður á spítalanum en dó svo í rúminu heima. Þær upplýsingar sem ég hef séð gefa mér vísbendingar að þetta hafi verið ótímabær útskrift af bráðamóttökunni sem ég ber ábyrgð á, segir Már. Maðurinn sem lést hét Páll Heimir Pálsson. Hann var 57 ára gamall þegar hann lést á heimili sínu 24. nóvember síðastliðin. Hann skildi eftir sig eiginkonu og 6 börn. Í sumar greindist Páll með krabbamein í lungum. Í framhaldi að því fer hann í alls konar rannsóknir og fer svo í lyfjameðferð og geisla og gengur mjög vel og æxlin minnkar helming. Í nóvember fara þau hjónin svo í stutta ferð til Bretlands. Við komum heim og veikist hann. Við erum með háan hita og bara líður mjög illa og við ferum upp á bráðamóttöku. Og þar er hann skoðaður og tekið lúnamynd á honum. Og hann er lagður inn í smá tíma og gefið pensilín í æð og vökva og þá lækkar hitinn hjá honum. Og um 3 um nóttina förum við heim. Þegar Páll vaknar morguninn er hann komið 40 stiga hita, nær varla andanum og er mjög veikur. Þau fara þá aftur á bráðamóttökuna þar sem hann er lagður inn og er haldið þar í 2 nætur. Og þá kemur læknir sem metur það að hann sé orðinn hress að hans leiti og hann þurfi ekki lengur súrefni og við mögum bara fara heim. Páll er þó áfram mjög veikur, er í stöðugri andnauð og kemst varla fram úr rúminu. En síðan á sunnudagsmorgunin þá deyr hann. Hann bara kafnar í höndunum á mér. Bryndís segir að krufning hafi leitt í ljós að dánarorsökin hafi verið sú að Páll var með 2 stóra blóðtappa í lungum. Og grunaði ykkur einhvern tímann í þessu ferli að hann gæti verið með blóðtappa? Ég minnist á það, minnstakosti 4 sinnum, þar sem það voru 4 læknar sem að koma að honum, að hann hafi fengið blóðtappi í fótinn og við erum að koma um flugi. Þannig að já, okkur grunaði það. Var mikið að gera á bráðamóttökunni þarna þessa daga sem þið voru þar? Mjög mikið. Það var fólk út allt. En fólkið var samt sem aður mjög elskulegt við okkur og vildi allt fyrir okkur gera það sem þið gátu. En því miður. Nokkrum dögum eftir að Páll dó, þá fórstu á spítalann og talaðir við Má Kristjánsson yfirlækni. Hvað sagði hann? Hann í rauninni biðst bara afsökunar. Að hann hafi útskrifað hann of fljótt. Og í rauninni segir hann við mig að aðstæðan bara voru þannig og honum fannst það mjög leitt. Að það er bara krafa að fólk sé útskrifað og hann hafi bara verið ranglega greindur og útskrifaður of snemma. Bryndís vill ekki varpa ábyrðinni á einstaka starfsmenn spítalans, heldur leggur hún áherslu á að ábyrðin liggi hjá kerfinu í heild. Heldur að Páll væri enn á lífi ef hann hefði ekki verið útskrifað svona snemma? Ég veit það ekki. Ég geri mig grein fyrir að hann væri kannski ekki á lífi. En maður veit það ekki.
Finnst þér svona heilbrigðiskerfið geti lært eitthvað af þessu máli? Já. Og kannski að hann hafi ekki dáið til hreinskins. Bandaríkjaher verður rekinn á brott frá Írak ef farið verður að vilja íraska þingsins. Hefndar árás yfirvalda í Íran gegn Bandaríkjaher vofir enn yfir. Írakska þingið kom saman til neyðarfundar í dag til að ræða viðbrögð við dróna árás Bandaríkjahers í Bagdad í fyrradag sem grandaði öðrum valdamesta manni Írans hersauðingjanum Qasem Soleimani. Áður en þingfundur hófs mátti heyra þingmenn kyrja slagorð gegn Bandaríkjunum og Ísrael. Rétt eftir klukkan 2 að íslenskum tíma hófust umræður á þinginu viðveru erlendra hermanna. Loks bar þingforseti upp tillögu. Ala al-hukuma al-iraqiyya al-iltizam bi-inha tawajud ay quwat ajnabiyya fil aradi al-iraqiyya wa man'aha min istikhdam al-aradi wal-miyah wal-ajwa' al-iraqiyya li-ay sabab kan. Atlub min al-majlis at-taswit 'ala al-qarar. Tammat al-muwafaqa 'ala al-qarar. Samkvæmt samningi milli Bandaríkjanna og Íraks eru 5.200 bandarískir hermenn í landinu. Ljóst þykir að ályktunin beinist helst að þeim. Hún er ekki bindandi en það kom skýrt fram í máli Adel Abdul-Mahdi, forsætisráðherra, að hann er á sama máli og þingið. Donald Trump og ríkisstjórn hans fengu einnig kaldar kveðjur frá Írans þingi. Ali Khomeini, erkiklerkur og æðsti ráðamaður í Íran, hefur heitið því að hefna af fullum þunga fyrir drápið á Soleimani. Ráðgjafi Khomeini sagði í viðtali við CNN að hefndaraðgerðir myndu beinast að hernaðarlegum skotmörkum. Í gær var eldflugum skotið nálægt bandaríska sendiráðunni í Írak og herstöð sem Bandaríkjaher notar norður af Bagdad, en engin lést né særðist. Donald Trump Bandaríkjaforseti hefur verið stórorður á Twitter. Eftir eldflauga árásin í gær varði hann við því að Bandaríkin væru reiðubúin að ráðast á 52 írönsk skotmörk, þar meðal staði sem hafi menningarlegt mikilvægi. Í dag bætti hann því við að stærsti og langbesti her heims, líkt og það er orðað, hafi nýlega fest kaup á búnaði fyrir 2 biljónir bandaríkjadala, sem verði hiklaust beitt gegn Íran í árás sem verði svo harðasta sem landið hafi nokkru sinni orðið fyrir. Og rétt í þessu voru að berast fregnir af því að stjórnvöld í Íran ætla ekki lengur að fara eftir takmörkunum sem þeim eru sett samkvæmt kjarnorku samningnum við stórveldin sem var gerður árið 2015. Það þýðir til dæmis að Íranar ætla ekki lengur að takmarka auðgun úrans. Donald Trump dró Bandaríkin út úr sama samningi í maí árið 2018. Forsætisráðherra segir að Atlantshafsbandalagið íhugið að boða til sérstaks fundar til að fara yfir stöðuna í Mið-Austurlöndum eftir að bandarísk stjórnvöld réðu næst valdamesta mann Írans af dögum. Hún hefur áhyggjur af því að spenna aukist enn frekar á svæðinu. Þjóðarleiðtogar margra helstu bandalagsríkja Bandaríkjanna hafa kosið að stíga varlega til jarðar í ummælum sínum eftir að bandarísk stjórnvöld réðu hershöfðingjan Qasem Soleimani af dögum. Katrín Jakobsdóttir, forsætisráðherra, er þar engin undantekning. Það sem maður hefur áhyggjur af er að þetta sé ekki eitthvað einstakt atvik. Þetta kemur auðvitað í kjölfar annara viðburða. Þannig að spennan hefur farið stigvaxandi og ég eins og margir aðrir hefur kvattið þess að nú muni allir langja verulega mikið ástætt til þess að þetta magnist ekki upp í stríð. En við heyrum það auðvitað frá sérfræðingum að þessi spenna sem nú er, hún í raun og veru sér sambarli við það til að mynda þegar Íraksstríði varð. Antonio Guterres, framkvæmdastjóri Sameinuðu þjóðanna, sagði einmitt í yfirlýsingu eftir að Soleimani var ráðinn bani að heimurinn hefði ekki ráð á öðru persaflóastríði. Katrínu þykir Guterres hafa talað nokkuð skýrt í þessu máli en bendir á að staðan í öryggisráði Sameinuðu þjóðanna sé erfið, þar gangi illa að komast að sameiginlegri niðurstöðu í nokkru máli. Mike Pompeo, utanríkisráðherra Bandaríkjanna, hefur lýst yfir nokkrum vonbrigðum með viðbrögð leiðtoga helstu bandalagsríkja Bandaríkjanna innan Atlantshafsbandalagsins. Katrín bendir á að leiðtogar aðildarríkjanna hafi hist á fundi í síðasta mánuði þar sem samstaða bandalagsríkjanna var áréttuð. Það hefur komið til tals að halda fund með fasta fulltrúum Atlantshafsbandalagsins til að fara yfir stöðuna í Mið-Austurlöndum en það hefur þó ekki verið staðfest en þá sá fundur verði.
Hefur það komið til tals eftir að Soleimani var á þennan dögum? Það hefur komið til tals eftir það, já, eftir það. Ekkert látir á hörmungunum í Ástralíu þrátt fyrir ögn betri veðurskilyrði í dag. Íbúi í Viktoríu fylki segir eldana æða yfir eins og emrið. Hörmungar, neyðarástand, hamfarir og vítiseldar eru orð sem hafa verið notuð til að lýsa ástandinu á suðausturströnd Ástralíu. Í gærkvöld lést karlmaður á 50-aldri og því eru alls 24 látin í eldunum. We cannot guarantee your safety at present under the conditions that we have now. It's pretty scary. It's like something out of a horror movie. I've never seen anything like it, neither of mum and dad. It's kind of just, it is just really scary. I have no idea what's going on. It's just terrifying. Í gær var hífandi rok og ættu eldarnir stjórnlaust áfram. Þeir eira fáu, ef einhverju, nærri 2000 heimili hafa brunnið. Everything was on fire in here, every tree, and that happened in a split second. As soon as it comes through, it's just like a rail train, it just comes through and then bang, everything's on fire, the whole lot. Kidney náða bjarga heimili sínu með heimatilbúnum slökkubíl, en flest húsin í kring eru brunnin til grunna. These people next door lost their house, you know, people in the court, most of the houses in the court have gone. All these houses here are gone. It's devastating. Eldarnir eru svo miklir að reykjar mökkurinn nær alla leið yfir til Nýja-Sjálands, 2000 kilometra í burtu. Þá hefur 500 milljarðar dýra drepist í eldunum. Þessir munnaðalausu kóalóngar eru á meðal yfir 100 kóalabjarna sem sjálfbúaliðar í Adelaide Hills hafa tekið að sér. Í dag komu loks dropar úr lofti, en þeir duga skammt. The crisis is not over. There are months to go. And particularly in the southern states, and speaking to Premier Hodgman, in Tasmania and in Victoria, their more difficult seasons usually come later in January and in February. Ósnortin dropsteinshellir sem aldrei hefur komið fyrir sjónir almennings áður uppgötvaðist nýverið við Þeistaríki. Sérfræðingar segja að loka verði hellinum til að koma í veg fyrir að 2500 ára dropsteinsmyndanir í honum verði eyðilagðar. Þeistareykir eru jarðhitasvæðum 25 km suðaustur af Húsavík. Í Þeistareykja hrauni er töluverður fjöldi hella sem hafa ekki allir verið kannaðir. Fyrir 2 árum uppgötuðu félagar í Hellarannsóknarfélagi Íslands algjörlega ósnortin dropsteins helli á svæðinu. Fréttastofa slóst í för með stjórnendum félagsins í haust til þess að skoða þessa einstæðu náttúruperlu. Þetta er bara alveg magna fyrirbæri og raunin einstætt á heimsísu. Það er ekkert öðruvísi. Þetta er svona finnst ekkert í veröldinni, bara það er svo einfalt. Hvað er það sem gerir hann svona einstakann? Það er bara raunin magnið af dropsteinunum í hérna og hvað eru stórir og magnaðir og hvað hérna og þeir eru bara að fylla hellinn. Þetta maður sér svona ekkert í veröldinni. Litlar sem engar mannaferðir hafa verið hellinn, þá sérstaklega innsta hluta hans þar sem allar dropsteinsmyndanir eru heilar. Já, þessi hellir hér sem við erum í, hann er algjörlega ósnortinn. Það er engar skemmdir að sjá hér, ekki ennþá. Það er algjörlega magnað að fara þennan helli og eins gott að fara varlega. Hér eru dropsteinar við hvert einasta fótmál og þeir brotna við minnstu snertingu, sama og dropstráin gera sem að koma hérna úr loftinu. Hvað er þessi hellir gamall? Hann er 2500 gamall og þessa myndin hafa bara staðið hérna í öll þessi ár, staðið hérna í myrkrinu og ósnortnar. Það til við fórum að þvælsninga inn. Og nú er hætt við því að fleiri fara að þvælast inn í hellinn. Í lok árs 2017 tók Landsvirkjun jarðvarmavirkjunina Þeistareykja stöð í notkun. Þá var lagður vegur í gegnum hraunið sem eðli málsins samkvæmt eykur umferðum það. Það er náttúrulega ekki gott að hvað vegurinn er komin á hellunum og það bara stefnir með hætti. Þeir eru náttúrulega bara mjög berskjaldaði núna fyrir bara ágangi og öllu og það bara verður eitthvað að gerast. Það gerir ekki neitt, það er bara ekki búið því. Ef það kemur margt fólk í þennan helli, er hann þá að hættu, á hann þá að hættu að skemmast? Þá munir þetta bara allt hverfa, það er bara þannig. Þetta mun hverfa eitt af öðru og hann verður bara ónýtur, miður. Sem er það sama og gerðist í hellinum Leiðarenda sem fréttastofa sagði frá í maí, en þar búið að brjóta nánast alla dropsteina. Dæmi að slíkir steinar hafi gengið kaupum og sölum á netinu. Þetta er ekki hellir fyrir ferðamenn eða almenning, þetta er hellir sem að
þarf að loka og stýra aðgengi að. Það þarf aðgengistýring á honum og leiðsögn og fræðslu og þannig má gera þetta mjög áhrifamikið fyrir almenning og ferðamenn og skólabörn. Árni segir að það kosti 10-15 miljónir að loka hellinu með járnhlera. Hengilás væri á hleranum þannig að hægt væri að stýra aðgengi að honum. Hellum hefur áður verið loka með þessum hætti hér á landi. Samhliða opnun Þeistareykja virkjunar setti Landsvirkjun upp skilti þar sem mátti meðan annars lesa hellana á svæðinu. Hellarannsóknarfélagið fór fram á það við fyrirtækið að það tæki skilti niður til þess að venda hellana og var það gert nokkru síðar. Þó eru ekki öll skiltin horfin. Hér skammt frá Þeistareykja virkjun hefur Landsvirkjun komið upp upplýsingaskiltum um svæðið, hvað má finna á því. Nú hér er meðal annars texti dropsteinshellana sem má finna í Þeistareykja hrauni. Það hefur verið strikað yfir þennan texta alveg sérstaklega, en það er samt hægt að lesa. Og Landsvirkjun er reyna ábyrg fyrir sínum gerðum til að leggja hérna veg þvert á ráleggingar rétt við hellana. Og þeir vekja athygli á hellana með skiltum. Þannig að Landsvirkjun er sem sé gerandi í þessu máli og hellarnir eru friðlýstir sem slíkir samkvæmt nýjustu náttúruverndarlögunum og dropsteinarnir hafa verið friðlýstir í 60 ár. Og við bara berum samfélagslega ábyrgð á þessum steinum. Við höfum búin að gangast í loforð gagnvart þessari náttúru að verja þetta með friðlýsingum og við getum ekki leyft okkur að gera ekki neitt. Það er bara óábyrgt. Hvað viljið að Landsvirkjun geri? Ég viljum bara að hún kosti hérna lokun hellana og kosti sem sé kortmælingu og uppmælingu hellana. Þetta er bara hluti af þeirri náttúru sem Landsvirkjun er að nýta. Hvers vegna eru þið tilbúnir til þess að sýna almenningi innan úr þessum helli núna? Þetta er í rauninni nauðvörn að hellinni komin hérna í seilingarfjarlægð við veg. Þannig að þetta er bara tímaspursmál hvenar að staðsetningin verður komin á netið og þá er þetta á augnabliki bara horfið. Hafið átt í viðræðan við Landsvirkjun þetta? Já, í 2 ár. Hvernig er það gengið? Ekkert. Þá segist Árni hafa rætt við forsvarsmenn Þingeyjarsveitar sem hafi vísað á umhverfisstofnun og umhverfisráðuneytið. Hefurðu talað við umhverfisráðuneytið þessi mál? Já, ég hef gert það. Umhverfisráðherra. Og fátt svör þar? Já. Hellirinn er nú komin undir snjó og hellarannsóknarfélagið vill hvetja fólk sérstaklega til þess að gera ekki tilraun til þess að finna hellinn. Ekki okkar vegna eða þeirra sem lifa núna heldur þeirra sem erfa landið og koma. Við getum ekki skili hérna við sviðna jörð, það er ekki hægt. Gullregn, ný íslensk kvikmynd byggð á leikriti sem sló í gegn í Borgarleikhúsinu verður frumsýnd í Háskólabíói í kvöld. Þar er Jóhann Hlíðar Harðarson fréttamaður í hópi frumsýningargesta. Það er múgur og margmenni hér í fordyrinu í Háskólabíó þegar að líður að frumsýningu á þessari mynd Gullregni sem var sett upp einmitt fyrir 7 árum í Borgarleikhúsinu og mér sýnist það mikil eftirvænting og mér sýnist að leikstjórinn Ragnar Bragason og leikarateymið sé bókstaflega að afreka það að taka höndin á hverjum einasta manni sem ætlar að horfa á myndin í kvöld. Við skulum laum okkur til leikstjórans Ragnar. Til hamingju með þetta, svona þér í fram. Þegar að þú skrifaðir þetta handrit fyrir 7, 8, 9 árum, vissurðu þá að þetta er það kvikmynd, eitthvað komið þetta? Ég vissi það nú ekki, en svona, það lættist nú að mér að hérna, það yrði nú eitthvað meira. Svona sérstaklega þegar viðbrögðin urðu góð og hérna, leikararnir stóðu sér náttúrulega svo vel að mér langaði að taka það aðeins lengra. Sko. Og hér eru við 7 árum síðar. Já. Þessi saga sem þú skrifar, þessu var lýst einmitt í leikdómi sem samtíma bíói, þannig að menn fengu þá tilfinningur svolítið að þetta væri bíói í leikhúsi. Já, það er náttúrulega, sko, ég var hérna ekki mikill leikhúsmaður því ég gerði þetta verk, þetta er mitt fyrsta leikhúsverk og það var náttúrulega allir forsendunum fyrir því ég gerði þetta var að Magnús Geir svona sagði við mig sem var borgarleikhússtjóri á þeim tíma að hérna, hann vildi ekkit breyta mér í leikhúsmann sérstaklega heldur hérna, ég fengi bara gera það sem að ég kynni. Og ég bara held ég hafði dálítið svona farið með það upp á svið að einhverju leiti. Þetta lítur náttúrulega aðeins öðru svið lögmálum, sko. En Gullregn var náttúrulega realist verk og nýtur sín á báðum stöðum. Sigurður Edda, þú fórst með aðal hlutverkið á Fjölum Borgarleikhússins og gerir það aftur í myndinni. Þið óraði ekki fyrir því að þú ættir eftir að fara á tjaldið með þetta hlutverk? Nei, ég óraði ekki fyrir því. Þannig að þetta er bara ævintýri lífs míns, held ég. Ég held að sé mjög sjaldgæft að lenda í því að taka svona virkan þátt í sköpun persónuna sem við gerðum fyrir leikhúshandritið
og leika þetta við bara á stóra sviði Borgarleikhússins og við lékum þetta eitthvað rúma 50 sýningar og erum að hætta fyrir fullu húsi og nálgast þetta svo að nýju í kvikmynd. Það er bara, ef þetta, ég held að þetta bara hafi bara aldrei gerst á Íslandi. Og þú ert jafn spennt núna fyrir frumsýningu í leikhúsinu? Já, ég þá kannski spenntar ef eitthvað vegna þess að ég veit eiginlega ekki, ég hef ekki séð þetta sko, veit ekki alveg hvernig þetta verður. Kæra þakkir og góða skemmtun. Takk kærlega. Þau halda áfram að taka á móti góðum gestum en við látum staðanum við hér. Það líður að frumsýningu á gullregni hér í Háskólabíói. Já, takk fyrir það Jóhann Hlíðar í Háskólabíói. Vinnueftirlitið rannsakar tildrög þess að byggingakrani hrundi í miðju íbúðahverfi í Urriðaholti í Garðabæ í gær. Kraninn lét undan í rokinu og féll niður á einbýlishús. Nokkrar skemmdir urðu á þaki hússins og rúðaði bíl húseigandans brotnaði. Heimir Guðmundsson, yfirmaður og vinnuvélasviði vinnueftirlitsins, segir að eftir að búið var að tryggja vettvang þannig að ekki yrði hætt á meira tjóni, hafi aðstæður á staðnum verið teknar út og rætt við verktakan sem á kranann. Meðal þess sem til skoðunar eru áhrif veðurs, ástand kranans og hvort frágangi hans hafi verið ábótavant. Niðurstöðu að vænta á næstu dögum. Fjármálaráðherra segir mikilvægt að stjórnmálamenn stýri ekki með fjárveitingum hvaða mál eru rannsökuð og hver ekki. Embætti sem sinna sakamálarannsóknum þurfi að jafnaði að vera fjármögnu þannig að þau ráði við þau verkefni sem þeim berast. Við afgreiðslu fjárlaga fyrir jól sökuðu þingmenn stjórnarandstöðunnar fjármálaráðherra að brjóta lög opinber fjármál vegna fjárveitinga til þeirra embætta sem rannsaka eiga Samherjamálið. Bjarni Benediktsson fjármálaráðherra vísar þessu á bug og segir alveg skýrt að ef ófyrirséð álag á þar til bærum embættum sé hægt að sækja fjármagn í varasjóð málaflokka eða í almennan varasjóð. Þegar að koma upp einhverir sérstakir álagspunktar að þá hafa viðkomandi fagráðuneyti ákveði svigrúm innan ársins og við erum sömuleiðis með varasjóði ef að ófyrirséð álag að ræða, eitthvað óvænt til þess að bregðast við. En verkefni hlýtur að vera það að stofnarnirnar séu að jafnaði þannig fjármagnaðir að þær séu að ráða við álagið. Aukið álag hefur verið hjá embætti héraðssaksóknara og skattrannsóknarstjóra undanfarið, meðal annars vegna breytinga á verklagi í peningaþvættisvörnum. Þá er viðbúið að rannsókn á viðskiptum Samherja í Namibíu verði umfangsmikil. Í þessum tilteknum málum þá höfum við tekið þetta sérstakra skoðunar og við höfum tekið ákvörðunum það að það mun ekki stranda á fjármagni að menn taki þau til rannsóknar og eftirfylgni. Hann segir þó varhugavert að stjórnmálamenn hafi of mikið það að segja hvort ákveðin mál eru tekin til rannsóknar. Það er hættuleg braut að fara út á að stjórnmálamenn eða þingið séu komið í þá stöðu að þurfa að taka afstöðu til þess hvort að fjármagna eigi rannsóknar einhverju tilteknu máli eða ekki. Við verðum einfaldlega að fjármagna þessar stofnanir þannig að þær geti að jafnaði sinnt öllum þeim málum sem til þeirra rata. Formaður landsambands kúabænda segir að Íslendingar verði nú að treysta á evróska eftirlitskerfið sem dæmi sýni að virkar ekki. Ný lög innflutning á kjöti tóku gildi áramót. Innflutningur nú leyfður á fersku, ófrosnu kjöti og eggjum frá ríkjum Evrópusambandsins. Talsmaður eggja, kjúklinga og svínabænda segir að eftirlit sé mun meira og reglur strangari á Íslandinni í Evrópusambandinu og kallar eftir auknu eftirliti. Kerfið sem við búum við á Ísland er mjög gott. Það þarf að tryggja að kerfið verði jafn gott í hinu innfluttu fersku kjötafurðum eins og þeim innlönd. Í stað hefðbundins leyfis fyrir innflutningi nú krafist viðbóta tryggingar með sendingum af eggjum, svínakjöti, nautgripakjöti, kjúklingakjöti og kalkunakjöti og þurfa skjöla sína fram á niðurstöður rannsókna vegna kampfýlobakter og salmonellu. Sigmar segir að tryggja þurfi á vottun sem fylgi vörunni samræmist íslenskum lögum. Og ég get nefnt sem dæma í tilfelli salmonellu að þá eru 2500-600 típur af salmonellu til. Það eru allar bannaðar á Íslandi, en í Evrópu er ekki nema 2-4 tegundir eða típur af salmonellu sem eru bannað. Viðbótartryggingar eru partur af aðgerðaráætlun stjórnvalda og þeim er meðal annars ætlað að efla matvælaöryggi og tryggja vernd búfjárstofna. Formaður landsambands kúabænda segir að áætlunin sé til bóta en ekki fullnægjandi og verið sé að taka áhættu með innflutningnum. Við þekkjum eggjaskandalinn í Hollandi fyrir tiltölulega fáum árum. Við þekkjum mýmörg dæmi um matarsvindl. Það er hægt að skrifa þetta á eftirlitskerfi sem er að bregðast. En við erum núna að fara að reiða okkur á þessi eftirlitskerfi og það er það sem við höfum áhyggjur af við bændur.
Breki Karlsson, formaður neytendasamtakana, segist treysta því að það er varúðarráðstafanir sem mælt hafa verið með séu komnar í gagnið. Neytendur séu betur settir með nýjum lögum svo lengi sem þeir séu upplýstir uppruna vörunar og geti tekið upplýsta ákvörðun kaup sín. Enn hætta á því að Notre Dame kirkjan í París hrynji eftir að hún stórskemmdist í bruna í vor. Það ræðist ekki fyrir vinnupallar sem restir voru umhverfis kirkjuna verða fjarlægðir. Notre Dame kirkjan eitt þekktasta kennileiti Parísar. Kirkjan sem var reist á árunum 1163 til 1345 stórskemmdist þegar kviknaði í henni þann 15. apríl í fyrra. Áður en eldurinn braust út var unnið að viðgerð á þaki kirkjunar og því voru vinnupallar allt í kringum aftari turnspýruna. Óttast hvað gerist þegar þessir vinnupallar verða fjarlægðir. C'est difficile parce qu'il y a du plomb sur cet échafaudage, il faut prendre des précautions en conformité avec le code du travail pour que les ouvriers ne soient pas exposés de manière inconsidérée au plomb, etc. Unnið hefur verið að endurreist kirkjunar síðustu mánuði. Sjórsiland segir að hætta sé á að hvelvingarnar hrynji þegar vinnupallarnir verða teknir niður. Aujourd'hui, la cathédrale est en état de péril, toujours, et elle est sous le régime de l'urgence impérieuse. Être sous le régime de l'urgence impérieuse, ça veut dire quoi? Ça veut dire que on n'a pas encore dit que la cathédrale n'allait pas s'effondrer. Gert ráð fyrir því að vinna við að fjarlæga pallana geti tekið það bil hálft ár. Já, Theodór, það streyma læðir til landsins á næstu dögum. Já, svona frekar óspennandi vika framöndan hjá okkur. Koma hér hver á fætur annari, fyrst á morgun. Það nú sérstaklega svona á þriðjudaginn að þá verðist náttúrulega koma verulega djúp lægð hér upp á landi. Loftþrýstingur í lægðamiðunni gæti verið eða undir 940 millibörum sem gerist ekkit oft hjá okkur. Þannig að það svona lítið spennandi viðu fyrir okkur í vikunni. Gæti verið erfitt bara. Þú ferði yfir þetta betur á eftir. Gerja. En við skulum þá renna næst yfir það sem ber hæst í íþróttum kvöldsins hjá Einari Erni Jónssyni. Helena Sverrisdóttir sneri aftur í lið Vals í dag eftir meiðsli. Valur með 4-stiga forskot á toppi Dóminósdeildar kvenna. Maður verður svolítið ryðgaður þegar maður spilar ekki körfubolta í mánuð, þannig að skotin voru svolítið svona off og svoleiðis. Glæsimark Curtis Jones tryggði varaliði Liverpool sigur á Everton í ensku bikarkeppninni í fótbolta í dag. Guðmundur Guðmundsson landsliðsþjálfari í handbolta lítur í heimsókn og ræðir EM og undirbúning íslenska liðsins. Þetta og sitthvað fleira í íþróttum hér handan við hornið. Og þá skulum við rifja upp helstu atriði frétta. Krabbameinssjúkur maður með blóðtappa var sendur heim af bráðamóttöku Landspítalans í nóvember vegna álags á deildinni. Hann lést skömmu síðar. Ekkja mannsins vill að stjórnendur heilbrigðiskerfisins læri af málinu. Allir bandarískir hermenn verða reknir frá Írak væri stjórnvöld að vilja þingsins yfir 5.000 bandarískir hermenn eru í landinu. Forsætisráðherra segir að þjóðir heims verði að gæta þess að ekki brjótist út stríð eftir að bandarísk stjórnvöld réðu næst valdamesta mann Írans af dögum. Leiðtogar aðildarríkja NATO íhuga að boða til fundar vegna málsins. Tæplega 2500 ára ósnortin dropsteinshellir uppgötvaðist nýverði í Þeistaríkja hrauni. Sérfræðingar óttast að hann verði eyðilagður. Og kvikmyndin Gullregn eftir Ragnar Bragason forsýnd í kvöld. Hún byggð á samnefndu leikriti sem naut mikilla vinsælda á fjölum Borgarleikhússins fyrir 7 árum. Þessum fréttatíma lokið. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og rúf.is uppfærður allan sólarhringinn. Við minnum einnig á að það hægt að horfa á þennan fréttatíma og aðra í rúfappinu. Takk fyrir samfylgdina helgina. Verið sæl.